Haere mai, ʻia ora na tō tātou fārerei faʻahouraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻO tā te Atua e haʻafārerei faʻahou ia tātou i teie nei mahana, nō te tahi atu ā mau tāpaparaʻa parau ʻāpī faʻahou nāna i teie nei poʻipoʻi. Noa atu i te mau mea atoʻa tā tātou e faʻaroʻo nei, i te mau parau atoʻa tā tātou e faʻaroʻo nei, ʻua ʻite tātou ē, tē pīhaʻi iho tātou i te Atua. E ʻoia tē arataʻi ia tātou i roto i tā tātou nei tuatāpaparaʻa parau. E teie poʻipoʻi, tē hinaʻaro nei mātou e haʻamāuruuru ia ʻoutou ʻo tē mātaʻitaʻi mai nei, e faʻaroʻo mai nei i teie nei tuatāpaparaʻa parau. Nā roto ā i te arataʻiraʻa i te Vārua Maitaʻi, ʻo tā tātou nei haʻapiʻiraʻa Tāpati, tē ʻite nei mātou te faufaʻa rahi, te faufaʻa rahi o teie nei parau tā te Atua i vaiiho mai, teie nei ʻevaneria, ʻia nehenehe e poro i te mau taʻata atoʻa e tē ʻere nei i teie nei parau mau. Nō reira, tātou atoʻa e pārahi ra i roto i tō ʻoutou nā mau ʻutuāfare, e tē faʻaroʻo noa mai ra i teie nei mau tuatāpaparaʻa parau, ʻia ora na, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i roto i tō ʻoutou oraraʻa. E tae noa atu, tei roto ānei i te fare maʻi, i roto ānei i te fare tāpeʻaraʻa, e tō roto atoʻa tō ʻoutou mau ʻutuāfare. ʻAita atu e parau nehenehe e parau ia ʻoutou i teie mahana, ʻia tiʻaturi i te Atua, e nāna e tauturu mai ia ʻoutou, e faʻaora atoʻa i tō ʻoutou nei mau maʻi. ʻOutou atoʻa tē haere nei i tā ʻoutou mau vāhi raveraʻa ʻohipa, i niʻa nei te purōmu, ʻia pāruru atoʻa ʻoutou ia ʻoutou i te mau fifi atoʻa, ʻo tā tātou paha e ʻore e ʻite, e nehenehe e tupu noa mai. Terā rā, ʻaita atu e tiʻaturi ra, tā te Atua e arataʻi ia ʻoutou, e maitaʻi ia ʻoutou i te vāhi tā ʻoutou e rave ra i te ʻohipa. E tae noa atu i terā vāhi, i terā vāhi, ʻoutou atoʻa e faʻaroʻo mai ra i teie nei parau tuatāpaparaʻa parau nā te Atua, māuruuru atoʻa ia ʻoutou tē faʻaroʻo atoʻa mai ra. I roto ānei i te mau motu ātea, i roto ānei i te mau vāhi tei ʻore e tae-atoʻa-hia ia ʻoutou, e faʻaroʻo mai i teie nei mau haʻapurororaʻa parau, ʻia ora na ʻoutou atoʻa i roto i te aroha o te Atua. Tae noa atu i te mau ʻorometua atoʻa, tē haʻatoʻa ra i tā rātou tāpura ʻohipa, terā vāhi, terā vāhi, ʻia maitaʻi ʻoutou i niʻa i tā ʻoutou nei mau tuatāpaparaʻa, mau fārereiraʻa ānei i te mau taʻata i roto i terā vāhi, terā vāhi, ʻia haʻamaitaʻi-atoʻa-hia rātou i roto ā i te parau mau a te Atua. Teie mahana, fāriʻi mai tātou i tō tātou taeaʻe ia Philip, ʻia ora na, tō tātou fārerei faʻahouraʻa i teie nei mahana ʻāpī. ʻIa ora na i te tuahine Ana, tae noa atu i te tuahine Clarita, ʻia ora na i tō tātou taeaʻe Auna i niʻa i tā tātou pitopito. ʻOutou e faʻaroʻo mai nei, fāriʻi atoʻa mai te tāpaʻo nō te aroha i te ʻoaʻoa, i te haʻamāuruuru i te Atua i tō tātou fārereiraʻa. E tae noa atu ʻoutou, tei roto paha i te māuiui, te ʻati. Fāriʻi atoʻa mai te tāpaʻo nō te faʻaitoito ia tātou i te mahana ʻāpī, ʻia tomo atu ai tātou i roto i te mahana Tāpati. Māuruuru maitaʻi, te tuahine Clarita, ʻia ora na. E hoa here mā, ʻia ora na tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī, tē ʻī nei te ʻāʻau i te ʻoaʻoa i te fārerei faʻahouraʻa nā roto i teie mau rāveʻa haʻapuroro. Māuruuru Māmī Ana nō tā ʻoe mau parau fāriʻiraʻa, tē haʻamanaʻo atoʻa nei mātou te mau feiā tei roto, te mau ʻutuāfare tei roto paha i te ʻati, tei roto i te peʻapeʻa, ʻua moʻe paha hōʻē o tō rātou, e ʻia tuʻu mai te Atua te haʻamaitaʻi i roto i tō ʻoutou oraraʻa, ʻia tāmarūraʻa i tō ʻoutou mau māuiui. E ʻia maitaʻi tātou i teie mahana i roto i tō tāpaparaʻa i tāna parau. Māuruuru maitaʻi, tae noa atu te taeaʻe Mauna, ʻoe hoa, ʻia maitaʻi ia ʻoe i niʻa hoʻi tā ʻoe tāpura ʻohipa, ʻoia atoʻa tē nehenehe e faʻahoro i tā tātou mau haʻapurororaʻa parau, ʻia nehenehe tō tātou mau taʻata atoʻa e mātaʻitaʻi e hiʻo mai ra ia tātou i teie nei ʻevaneria, ʻia nehenehe te reira ʻia hotu atoʻa i roto i tō rātou nei ʻāʻau ānei, tō rātou feruriraʻa, ʻia nehenehe te Atua e tauturu atoʻa ia rātou, tae noa atu i te rave ʻohipa o teie nei pū, ʻia ora na atoʻa tātou i te fārereiraʻa. I roto i teie mahana, ʻaita atu tā tātou e parau i te mau feiā hoa, e uiraʻa tā ʻoutou. ʻAore rā, tē vai ra tō ʻoutou manaʻo e nehenehe ʻoutou e pāpaʻi mai, nā niʻa mai tā ʻoutou mau roro uira ānei. E teie ia tā tātou mau nūmera, 40 45 59 60, mai te peu ē, ʻua ineine ʻoutou i te ui mai. Tē vai ra ia te mau tāvini, nō te pāhono atu i te reira. Māuruuru ā i teie nei mau parau faufaʻa roa nā tātou, teie ʻevaneria, tei niʻa hoʻi ia tātou i te parau nō teie mahana, tā tātou ia ʻīrava tāmau, hinaʻaro roa vau nā tō tātou taeaʻe Philip e taiʻo mai tā tātou ʻīrava tumu. I roto ia i te ʻOhipa, pene 17, ʻīrava 24. Peut-être prier d'abord. Tei roto i te Mataio 15, 24 ʻīrava. 15? Mataio 15, ʻīrava 28. Hou rā tātou e taiʻo atu i tā tātou ʻīrava, e piʻo noa mai tō tātou poʻo i raro e pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua here i te ao ra, māuruuru ā i te mea ē, ʻua hinaʻaro mātou hou, mātou ʻa heheu i tā ʻoe parau. ʻIa tuʻu teie faʻanahoraʻa i roto i tō ʻoe rima. Nā ʻoe e arataʻi, nā ʻoe e tāvana i niʻa iho. ʻO ʻoe, nā ʻoe teie parau. Tō ʻoe mana tā mātou hinaʻaro ra. Tō ʻoe reo tā mātou hinaʻaro ra e faʻaroʻo. ʻUa riro noa mātou, mauhaʻa mātou toʻotoru. Nā ʻoe e faʻaʻohipa i te vāhi e roaʻahia e mātou i te faʻaʻohipa. ʻIa riro teie paraparauraʻa, ʻia ʻite-noa-hia hōʻē noa mea, tō ʻoe iʻoa. E tā ʻoe faʻanahoraʻa, tā ʻoe mau tītauraʻa. Haʻamaitaʻi mai, e haʻamaitaʻi atoʻa mai te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei, tē fānaʻo nei i roto i teie taime. Tē tāparu nei mātou i teie pure nā roto i te iʻoa mana rahi o Ietu tō mātou Faʻaora e vave nei te hoʻi mai. ʻĀmene. ʻĀmene. Tei roto tā tātou taiʻoraʻa i te Mataio i te pene 15, ʻīrava 28. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, ʻua parau atu ra Ietu iāna, nā ʻō atu ra, e teie nei vahine, teie nei vahine ē, e faʻaroʻo rahi tō ʻoe. ʻO tā ʻoe hinaʻaro na, ʻia nā reirahia ʻoe. Ora roa atu ra tāna tamāhine i reira ra. Māuruuru maitaʻi e Philip, nō te mea tā tātou ia tumu parau nō teie poʻipoʻi, e hou rā tātou haere atu ai i niʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa ʻāpī nō teie mahana, e hōroʻa ia vau i roto i te rima o tō tātou tuahine Clarita, e nāna te reira tuhaʻa e rave mai. Māuruuru Mami Ana, te tuatāpaparaʻa tā tātou i teie hepetoma, tē faʻaitoitohia mai ra tātou i te pororaʻa i te ʻevaneria i roto i te mau ʻoire rarahi. I roto i te mau ʻoire rarahi, e tā tātou mau tumu parau i teie hepetoma tā tātou i paraparau, e ʻere anaʻe te mau ʻoire rarahi, te mau vāhi rā e ātea i tō ʻoe vāhi nohoraʻa, e au te parau mau i haʻavāhia i reira, e peu mātau nā Ietu i te ʻimi, i te ʻimi te taʻata i roto i te mau nahoʻa rarahi. E mea rahi te mau hiʻoraʻa i hōroʻahia mai, parau nō te faʻaroʻo. Anyway, taeaʻe Philip, e nehenehe ānei ʻoe e tuʻu mai te tahi mau manaʻo nō te mau parau atoʻa tā tātou e paraparau i te roaraʻa o te hepetoma. ʻOia, ʻoia. ʻIa pūʻohu mai tātou i te rahiraʻa o te parau nō te hepetoma, ʻoia hoʻi, e haere fārerei i te feiā e ʻore e taehia atu nei i te ʻevaneria. ʻAita rātou i faʻaroʻo atu ra. Parau mau i ō tātou nei, ʻua rau te tiʻaraʻa o te taʻata. E te tahi fifi atoʻa o te tāmatahia i ʻume mai te hepetoma, maoti te parau o te manaʻo e hāmanihia ra, tātou, tā te Atua i parau ē, ʻoutou te māramarama o teie nei ao, e aha tā ʻoutou, e aha te huru o te mōrī, te tūramaraʻa tā tātou e faʻatae nei i te feiā e haʻati mai ra ia tātou. Terā ia tītauraʻa i te hepetoma, ʻoia hoʻi, ʻia haere tātou e fārerei i te mau taʻata atoʻa noa atu ē ʻo vai rātou, noa atu ē tei hea rātou i te vairaʻa. E te reira tuhaʻa ʻohipa, e ʻere te mea ʻōhie nō te mea ʻua faʻaineine atu ʻo Ietu i tāna mau pipi, hou ʻoia ʻa vaiiho mai ai ia rātou, ʻua ʻāfaʻi ia rātou i te mau vāhi ʻo tei ʻore e hinaʻarohia e rātou, nō te mea i te reira tau, e mea ʻāmaʻamaha, e tae roa mai ā paha i teie mahana, te ʻāmaʻamaha noa ra, te huru, te reira te oraraʻa o te mau nūnaʻa. ʻIa ʻite tātou ē, i teie nei tau tā tātou e ora ra, i roto i te mau fenua atoʻa, ʻia hiʻohia te mau pupu porotita e manuia ra i roto i te mau māʻitiraʻa, terā ia mau porotita e haʻapūai ra i te parau nō te nūnaʻa i roto. Haʻapaʻo nā mua ia mātou, e tō rāpae mai ra, mai te peu e toe, haʻapaʻo atu i tō rāpae. Tā Ietu ʻaita. Tā te Atua, ʻua pūʻohuhia te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata atoʻa, i roto i te aroha o te Atua. E te parau, e terā parau i taʻitaʻinohia mai na. ʻAuaʻe ʻo Ietu i pohe, haere ai teie parau i roto i te mau ʻētene. ʻAita terā parau, te parau nō te mau ʻētene, ʻua vai noa ra i roto i te ʻōpuaraʻa a te Atua. ʻAita te mau taʻata, ʻaita te mau nūnaʻa i haʻamoʻehia e te Atua. ʻUa hōroʻa te Atua i te taime i poietehia ai teie nei ao, te parau nō te māʻitiraʻa. Nō te mea, tē vai ra te parau o te tiʻamāraʻa i roto i te taʻata. ʻUa hōroʻa te Atua ia Atamu, ia Eva, ʻia māʻiti, ʻia māʻiti rāua i te mea maitaʻi. Mai tā te Atua e parau atu ia Aperahama, mai tā te Atua i parau i te mau pātereareha, i te mau perofeta. E ʻa parau atu i tāʻu mau tamariʻi ē, ʻa rave i te mea maitaʻi. Te fifi, mai tā Atamu atoʻa rāua Eva i rave, mai tā te pupu, mai tā te mau tamariʻi o ʻĪteraʻera i rave, mai tā tātou e tāmau noa atoʻa ra i te rave, e te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻeiaha tātou e hiʻo noa ia rātou, tātou atoʻa, tei roto atoʻa tātou i te reira faʻanahoraʻa. Nō reira te haʻapiʻiraʻa tāpati e tauturu ia tātou, ʻeiaha tātou e tāmau noa i niʻa i te reira faʻanahoraʻa. E hiʻo rā, nāhea tātou e haere tauturu. Nō te mea, ʻua hōroʻahia mai te tahi hiʻoraʻa maitaʻi tā tātou i tuatāpapa i nanahi nei, e nanahi atu ra, te parau nō teie vahine, teie vahine ʻāti Tanaana. ʻO tei faʻarirohia, ʻo tei faʻahōhoʻahia e Ietu mai te mau ʻūrī ra. I te pāhonoraʻa teie vahine, e nehenehe noa terā maʻamaʻa iti e topa mai ra. Terā huʻahuʻa e topa mai ra, nehenehe tō te ʻūrī e ʻamu. ʻOia hoʻi, te parau, tē tīaʻi noa mai ra te taʻata ia tātou i te parau. E au te parau i ʻāfaʻihia nō te mea, ʻaita tātou i ʻite te faʻaroʻo o te taʻata. E māere paha tātou, mai tā tātou e māere, nō te mea, mea rahi, e māere tātou i teie vahine, ʻua tae roto te haʻapiʻiraʻa i roto i Petero, ʻo Petero, e pipi teie nā Ietu, ʻua paʻari i roto i te haʻapiʻiraʻa a Ietu, nō te ʻetaʻetaraʻa o te ʻaʻī, e au ē, ʻua vai noa atoʻa terā faʻahōhoʻaraʻa ʻūrī i niʻa i te tahi pae, ʻaita atu ʻōna i tiʻaturi ē, e au atoʻa iāna e haere fārerei i te mau ʻētene. Tō te Atua rā hōroʻaraʻa mai te ʻōrama e toru taime. Tō te Atua parauraʻa ia Petero ē, ʻamu. Nā ʻō ra ē, ʻua tano atoʻa hoʻi te pāhonoraʻa a Petero. E te Atua, ʻaita au e ʻamu aʻenei te māʻaviʻiviʻi. ʻUa manaʻo ʻōna teie ʻōrama, nō te parau nō te ʻamu. I muri roa rā, nāna iho e haʻamāramarama. Tē parau ra ʻo Petero ē, ʻite atu ra vau ē, eʻita te Atua e hiʻo taʻa ʻē mai i te mau taʻata atoʻa. E ʻo, ia tātou, mai tā tātou i rātere mai nei i nā mahana e maha. E haʻamāuruuru tātou i te Atua, i teie mahana, e tāmata tātou i te pūʻohu i te reira mau manaʻo atoʻa i roto i te parau nō te faʻaroʻo. Terā ia e te tuahine Clarita. Māuruuru taeaʻe Philip nō te reira mau haʻamāramaramaraʻa. Tē ʻite ra tātou i te oraraʻa o Ietu i rotopū i tāna mau pipi i te reira tau, tē mātaʻitaʻi ra ʻōna i te ʻohipa e tupu ra, tē faʻaora ra ʻōna i te maʻi, e tē ʻite ra ʻōna ē, mea fifi roa nā te mau ʻĀti Iuta i te fāriʻiraʻa i te mau taʻata nō rāpae. Tē hinaʻaro nei ʻōna e hōroʻa i te hōʻē hiʻoraʻa, te ʻevaneria, eʻita e vai noa i te mau ʻĀti Iuta, e au rā ʻia porohia i te mau ʻoire rarahi, i te mau taʻata atoʻa nō te mea, ils ont droit aussi au salut. E ʻaro te Atua e faʻaora atoʻa ia rātou. Māmī Ana, tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo? Manaʻo poto noa. Parau mau roa, te parau paʻi nō te tiʻaturiraʻa rahi, teie vahine, e teie faʻaroʻo rahi tōna, tātou atoʻa ia teie mahana. Te faʻaroʻo, e ʻere te faʻaroʻo o tāna e faʻaroʻo e mea hōroʻa-noa-hia. Tē parau ra tō tātou taeaʻe ananahi nei, e taoʻa hōroʻa te reira, nō ʻō mai te Atua ra. E tā tātou ia e faʻaroʻo nei teie mahana. Tiʻaturi na ʻoe i te Atua, e tē vai ia, e vai ia terā faʻaroʻo nō ʻō mai iāna, tāna i hōroʻa mai. Mai te peu teie mahana tē haere ra tātou nei te parau o teie mau feiā e faʻahiti nei teie nei mau ʻētene, tā teie vahine e tiʻaturi pāpū ra e ora hoʻi te maʻi o tāna tamāhine. Te auraʻa ra, ʻua tiʻaturi pāpū ʻōna i roto i tōna faʻaroʻo ē, e tē vai ra hōʻē faʻaora e ʻaita atu i roto i teie nei ao. Hōʻē anaʻe, ʻo Ietu Metia anaʻe. Amen. Māuruuru. Māuruuru, e mau hiʻoraʻa nehenehe anaʻe te reira. E tā tātou tuatāpaparaʻa i teie mahana e parau ia nō te faʻaroʻo. ʻIa faʻaau Ietu i te faʻaroʻo o teie vahine, e ʻere ʻōna te ʻĀti Iuta, e vahine Tanaana, tē nā ʻō ra ʻōna tō ʻoe faʻaroʻo mea rahi. ʻĀreʻa rā, ʻia parau ʻōna i te faʻaroʻo nō te mau ʻĀti Iuta, tē parau ra ʻōna, mea, e faʻaroʻo tāpetepete tō ʻoe e Petero, ʻāhiri tō ʻoutou faʻaroʻo mai te huero, no, tō ʻoutou faʻaroʻo mai te huero tinape mea naʻinaʻi, e ʻaita te mea parau ʻōna i te mau ʻĀti Iuta e mau taʻata faʻaroʻo ʻoutou. E ʻere te mea ʻōhie nō te mau ʻĀti Iuta, noa atu te mau haʻapiʻiraʻa a Ietu ē, e au ʻoutou e haere i roto i te nūnaʻa taʻata e ʻere rātou te ʻĀti Iuta, e ʻere te mea ʻōhie nō te mau ʻĀti Iuta i te fāriʻiraʻa i te mau taʻata nō rāpae. Tē manaʻo noa ra rātou ē te ʻevaneria, te parau nō Ietu, te parau nō tōna hoʻiraʻa mai, tei ia rātou noa, tē hape ra tō rātou manaʻo. Taeaʻe Philip, nehenehe ānei ʻoe e faʻahaere atu ā tā tātou paraparauraʻa? ʻOia mau. Tāna iho ā te reira manaʻo. ʻEiaha tātou i hape i te parau nō te faʻaroʻo. Nehenehe tātou e ui i terā uiraʻa, e aha te mea e faʻataʻa ʻē ra i te faʻaroʻo e te tiʻaturiraʻa? La foi et la croyance. E aha te mea e faʻataʻa ʻē ra? Mea ʻē te faʻaroʻo, mea ʻē te tiʻaturiraʻa. Nō te mea, te tiʻaturiraʻa, nehenehe tātou e tiʻaturi, ʻia tāfifi rā tātou i te ʻati, e nehenehe te reira tiʻaturiraʻa e haʻamoʻehia nō tō tātou riri, moʻehia atu ra te tiʻaturiraʻa. ʻĀreʻa te faʻaroʻo, terā ia mea taoʻa hōroʻa noa mai te Atua ra. Noa atu e aha te ʻohipa i tupu, nō te mea nā te Atua i hōroʻa mai, e ʻere nā tātou i hāmani, nā te Atua rā i faʻatupu i roto i tō tātou ʻāʻau, te reira te faʻaroʻo mau, terā tā te Atua, terā taoʻa hōroʻa noa mai te Atua ra, nāna i hōroʻa mai i roto i tō tātou ʻāʻau, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻatupu i te reira faʻaroʻo. ʻĀreʻa te tiʻaturiraʻa, te croyance, tiʻaturi i terā faʻaroʻo, i terā faʻaroʻo, i terā faʻaroʻo. E ʻaita ʻōna e mau, i te peu e tāfifi tātou i roto i te oraraʻa, ʻaore nei tō tātou te reira tiʻaturiraʻa ʻa hahi atu ai, nō te mea, mea rahi te mau taʻata mai te reira. ʻIa maitaʻi anaʻe te oraraʻa, ʻāreʻa roa ia te Atua. ʻIa fifi rā te oraraʻa, nehenehe ʻo te taʻata i te tuhi i te Atua. ʻUa faʻaroʻo aʻe vau i te reira mau parau, ʻua faʻaroʻo vau i te reira mau parau i te vāhi hunaraʻa mai. ʻIa hunahia te hōʻē taʻata, e ʻere atoʻa te mea ʻia faʻaroʻo atu ʻoe, te Atua te tumu o te ʻati. Terā te parau o te faʻaroʻo. Te faʻaroʻo, nā te Atua, tā tātou ia i terā. Nō reira ʻo Ietu i ui ai i terā uiraʻa. ʻIa hoʻi anaʻe mai. ʻIa hoʻi anaʻe mai ʻoia. E ʻitehia ānei te faʻaroʻo. Terā faʻaroʻo mai te huero tinapi ra. Tā Clarita i faʻahaʻamanaʻo ia tātou. Mea huʻa roa, mea huʻa roa tā te Atua e hinaʻaro. Mea huʻa roa. ʻUa ʻite rā ʻōna ē, terā huero, naʻinaʻi roa terā e tuʻuhia i roto i te repo. E aha tāna e faʻatupu mai, tumu rāʻau. E mai te peu e maitaʻi terā tumu rāʻau, e hotu mai te mau ʻāmaʻa, e hōroʻa mai te hotu, e nā reira noa e ʻohu noa, ʻohu noa. Te reira taua faʻaroʻo ra tā te Atua e hinaʻaro. Terā, nā te Atua e tuʻu mai, e nāna e faʻatupu. ʻEiaha nā tātou, e ʻite e tupu. E tiʻaturi tātou, te tupu ra. Terā ia, taʻa ʻē i roto i te tiʻaturiraʻa. ʻĀreʻa tā te Atua, ʻia niu na ʻoe, tō ʻoe faʻaroʻo i niʻa i tā te Atua faʻanahoraʻa, nā te Atua e faʻatupu. Te taʻa ʻē i roto. Nō reira terā uiraʻa tā Ietu e ʻitehia nei, ʻia tae anaʻe mai te faʻaroʻo, te tamaiti a te taʻata, e uiraʻa faufaʻa roa terā nō tātou i teie mahana. Hou tātou e haere faʻahou atu i mua, terā te ʻōmuaraʻa o teie parau. Māuruuru nō te reira mau parau haʻamāramaramaraʻa. Teie, tā tātou i tuatāpapa mai i te hepetoma, e hiʻoraʻa nehenehe roa, te parau nō teie vahine nō Turo, e ʻere ānei. Teie māmā ʻo tē hinaʻaro ʻia faʻaorahia tōna tamāhine. ʻIa hiʻo maitaʻi tātou, te ʻōmuaraʻa tē nā ʻō ra ʻōna, tamaiti nā Tāvita. ʻUa tiʻaturi ʻōna, elle a cru, ʻua tiʻaturi ʻōna, teie hoʻi te Atua, nō te mea ʻua parauhia rātou ē, te Metia i haere mai nō roto mai i te ʻōpū o Tāvita, ʻua tiʻaturi ʻōna. ʻUa hinaʻaro rā ʻōna ʻia faʻaʻohipa i tōna faʻaroʻo. Nō te reira, nā ʻō, hinaʻaro vau i parau ra Ietu i te huehia te faraoa nā te mau ʻurī. Tē taʻa ra ia tātou tōna faʻaroʻo, e ʻamu noa vau, e ʻamu noa mātou i te mea i hōroʻahia mai. Tē taʻa ra ia tātou tōna faʻaroʻo, nō te reira Ietu i nā ʻō ai ē, faʻaroʻo rahi tō ʻoe. Mea iti roa tāna i faʻaroʻo nō Ietu, terā rā ʻua navaʻi te reira ʻia parau Ietu iāna, e faʻaroʻo rahi tō ʻoe. Tē nā ʻō ra te ʻīrava i roto i te Hepera, tē nā ʻō ra, faʻaroʻo ʻaita e ʻohipa, mea hia, mea aha, mea pohe. Māmī Ana, tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo nō niʻa i te parau nō te faʻaroʻo? E, ʻoia mau. Mai terā hoʻi tātou e parau ra e ʻāruʻe ra. Te faʻaroʻo, e taoʻa hōroʻa te reira nō ʻō mai te Atua ra. Tā tātou te haʻapaʻoraʻa. Te haʻapaʻoraʻa, e aha te mea maitaʻi nō tātou i teie mahana, ʻoia hoʻi ʻia nehenehe atoʻa te tahi pae. e ʻāfaʻi atu teie nei ʻevaneria, ʻia faʻaroʻo atoʻa paʻi rātou te parau nō Ietu ē, e nehenehe tō rātou e ora i roto. Parau mau roa terā parau nō te huero tīnapi. ʻUa ʻite tātou, ʻua ʻite vau teie ʻāmaʻa, mea huʻa, mea, ʻia tupu na ʻōna, e haere paʻi ʻōna i te rarahiraʻa. Noa atu ā paʻi e huero tīnapi, terā e faʻaroʻo, e faʻaroʻo ā ia i te ʻore roa. Tōna auraʻa mau, mea maitaʻi aʻe ia te parau, te ʻevaneria, ʻāfaʻi atu i roto i te mau ʻētene, ʻia nehenehe paʻi rātou e faʻaroʻo mai ē, ʻo vai teie taʻata, ʻo Ietu. Teie nei, tē nā ʻō ra teie vahine ē, e tamaiti nā Tāvita. ʻAita ia vau e manaʻo ē, ʻaita tātou e ʻite ʻo vai te tamaiti tā Tāvita. Nō te mea, ʻo Ietu, ʻua ʻite tātou tōna huru mau. E te taime ʻōna i fānauhia mai, e tae mai ʻōna i teie nei ao. E tē faʻaroʻo noa ra tātou i teie parau tō Ietu e tae roa mai i teie mahana. E aha atu ai tā tātou tiʻaturiraʻa? E tiʻaturi noa tātou ia tātou iho, mai teie nei mau pipi. Tā Ietu e parau ra, tē hinaʻaro ra rātou, nā Ietu hoʻi e faʻaʻohipa tāna ʻohipa. Mai te ʻore ra teie mau pipi e ʻite te ʻohipa tā Ietu e rave ra, ʻia nehenehe atoʻa paʻi rātou ʻia faʻaʻohipa, e faʻahaere atu ai teie nei ʻevaneria, teie ʻevaneria i roto i te mau taʻata atoʻa e haʻati mai ra tātou i teie mahana. Māuruuru, tē nā ʻō ra paʻi te Roma pene 12, 17. Te faʻaroʻo ra, e roaʻa mai te faʻaroʻo nō roto i te mea tā ʻoe faʻaroʻo ra, la foi vient de ce qu'on entend. Tā ʻoe e faʻaroʻo ra, tō ʻoe ia faʻaroʻo e noaʻa mai ē. E te mea tā ʻoe e faʻaroʻo ra, nō roto mai i te parau a te Atua. Taeaʻe Philip, nehenehe ānei ʻoe e faʻahaere atu tā tātou parau, e manaʻo i te parau nō te faʻaroʻo. E, ʻoia mau. Mai te peu ē, eʻita tātou e taiʻo, e faʻaroʻo i te reo o te Atua, e faʻaroʻo i te parau a te Atua, ʻo vai ia te reira vārua e paraparau mai ia tātou. Terā ia mau manaʻo tā tātou e hāmani noa ra mā te tiʻaturi ē, teie te reo o te Atua. Hōʻē noa, e toru huru paraparauraʻa tā te Atua e paraparau mai nei i te taʻata. Paraparauraʻa mātāmua, tei niʻa ia i te parau i pāpaʻihia. Nō te mea, te reira, te ʻite mau, te parau a te Atua mea faʻauruahia mai e te taʻata. Te piti, te nātura. Teie nei te nātura e haʻapiʻi atoʻa mai ia tātou, e aha, nō reira te mau manaʻo pūai i teie mahana, ʻoia hoʻi, ʻia aupuru maitaʻihia te parau o te nanu reva, o te reva, e te reira mau. Nō te mea, mau manaʻo maitaʻi anaʻe, nō te mea tē haʻapiʻi atoʻahia mai ra tātou ē, nāhea tātou i te ʻiteraʻa, i muri mai i teie mau pūai, teie mau, i te parau o te reva, o te nanu reva. Tē vai ra te hōʻē Atua, poiete. E tūraʻi tō tātou manaʻo e haere, mai te peu ē, tē vai ra te mau maitaʻi i roto i teie mau mea haʻati mai ra ia tātou. Nā vai e tāpeʻa ra i terā mau maitaʻi, te Atua ia i muri mai. Te toru, terā mea i roto roa tō tātou manava. ʻOia hoʻi, nā tō tātou feruriraʻa. Nō reira i parauhia ai ē, tā ʻoe faʻaroʻo, te feruriraʻa, tā ʻoe ʻite ra, te nātura e haʻati mai ra ia tātou, e te parau i pāpaʻihia, mai te peu ē, tūʻati teie mau mea pauroa, ʻite tātou ē, tei niʻa tātou i terā haʻapiʻiraʻa, tei roto roa tātou i te Atua, te Atua, nō te mea, i roto i te mau pūʻohuraʻa toʻotoru, hōʻē mea faufaʻa roa te Atua, ʻo Ietu Metia. Te Atua i niʻa roa. Mai te peu rā, e faʻaea noa tātou i te tiʻaturiraʻa i te mau mea tā te Atua i hāmani mai. Mai te peu e tiʻaturi noa tātou i te parau i pāpaʻihia, ʻaita tō tātou manaʻo e tūraʻi roa hia ra te rima i tūraʻi i te feiā i pāpaʻi. ʻAita ia tā tātou tiʻaturiraʻa i tāpae i te faito tā te Atua e hinaʻaro. E au ra ia tātou i ʻite i muri mai i teie mau mea atoʻa e paraparau mai nei ia tātou, te rima o te Atua, te mata o te Atua, e te vaha o te Atua, teie faʻaʻohipa mai nei. I roto i tō tātou feruriraʻa, i roto i tō tātou manava, i roto i te nātura, ʻia ʻite tātou ē, e aha te pārahiraʻa o te Atua, i roto i te reira mau rāveʻa atoʻa e hōroʻahia mai nei i roto ia tātou. E mau hia anaʻe tā te Atua i faʻanaho, ʻaita hōʻē noa taʻata i ʻere i teie faufaʻa. ʻUa faʻaau te Atua i teie faufaʻa nō te mau taʻata atoʻa, nō reira, ʻaita hōʻē noa taʻata e nehenehe e parau ē, ʻaita paʻi vau i māramarama, ʻoia, ʻua hōroʻa te Atua i te rāveʻa i te mau taʻata atoʻa, ʻia māramarama maitaʻi, nō reira, mea maitaʻi, e faʻaitoitoraʻa ia tātou, taiʻo te parau a te Atua. ʻA pure, nō te mea mai te peu e taiʻo noa ʻoe, eʻita hoʻi e ō mai, nō te mea, eʻita te vārua, e au ia tātou ʻia taiʻo i te parau a te Atua, mā te faʻauruahia mai e te vārua o te Atua, ʻia nehenehe te reira mau parau, ʻia māramaramahia, e ʻia paraparau ia tātou, ʻeiaha noa nō te faʻaʻī i tō tātou roro, nō te tauturu rā ia tātou, ʻia taui i tō tātou huru, Mea te reira te hinaʻaro o te Atua. ʻAita hōʻē noa aʻe te taʻata e nehenehe e haere i roto i te pātireia, mā te ʻore tōna oraraʻa e tauihia. Te mea, hōʻē noa mea tē nehenehe e ʻāfaʻi i roto i te pātireia o te Atua, tō tātou huru, tei tauihia. E te reira tauiraʻa, nā roto i te rāveʻa o te faʻaroʻo, tā tātou e hinaʻaro nei e tūraʻi, e faʻaitoito, nō te mea nā te faʻaroʻo tātou e faʻaora. ʻĀmene. E ʻere rā nā roto i tō tātou tiʻaturiraʻa, nā te faʻaroʻo. Māuruuru taeaʻe Philip, mea māramarama i tēnā mau paraparauraʻa tēnā, ʻia tō tātou e parau ē te faʻaroʻo ra, te tūraʻi ra, te faʻaroʻo ia tātou, ʻia faʻaʻohipa i tō tātou tiʻaturiraʻa i tō tātou Atua. I roto i te Hepera pene 11, tē hōroʻahia mai ra te mau taʻata atoʻa i roto i te Faufaʻa Tahito, te parau nō te faʻaroʻo. ʻAita paʻi te faʻaroʻo i parau-noa-hia i te taime e haere mai ai Ietu i te ao nei, ʻua hōroʻahia mai ra te parau nō te faʻaroʻo, mai te ʻōmuaraʻa hoʻi o te parau o teie nei ao. Hōʻē noa hiʻoraʻa, hōʻē noa hiʻoraʻa tā tātou e hiʻo mai, tē nā ʻō ra ē, nō te faʻaroʻo o ʻĀpera i faʻatupu ai ʻōna i te hinaʻaro o te Atua i te pūpūraʻa i te tūtia. ʻUa tiʻaturi atoʻa hoʻi ʻo Taina, tōna taeaʻe, e tē vai ra te Atua. E aha rā te mea e faʻataʻa ʻē ra i te parau nō tō rāua tiʻaturiraʻa i te Atua? Nō te faʻaroʻo o ʻĀpera i auraro ai ʻōna i te Atua. ʻUa ʻite ʻo Taina ē tē vai ra te Atua, ʻaita rā ʻōna i rave mai tā te Atua e tītau mai ra ia tātou ʻia rave, mai tā taeaʻe Philip e parau ra ē, te raveraʻa i te hinaʻaro o te Atua. Tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo faʻanahoraʻa, e Māmī Ana? Parau mau roa te parau nō te faʻaroʻo. Faʻaroʻo ʻohipa, mea ora ia. Faʻaroʻo ʻaita e ʻohipa ra, e ʻere te mea ora. Parau mau roa ʻino. E hiʻo atoʻa ana paʻi tātou, e hiʻo paʻi ia teie mau ʻētene faʻahiti-atoʻa-hia ra paʻi i roto i teie mau ʻāʻamu i roto i te Pīpīria. E ʻere hōʻē taʻata tē faʻaʻitehia nei teie mau ʻētene. Teie atoʻa taʻata hānere mai ia Korenerio, teie taʻata ʻātira faʻehau, e taʻata paieti teie, e taʻata tei mataʻu i te Atua, e tē ʻite-atoʻa-hia ra, e faʻaroʻo rahi atoʻa tō teie taʻata, mai tō teie vahine. E ʻere ʻo ʻōna anaʻe tei faʻaroʻo i roto i teie ʻohipa e tupu nei i roto i teie ʻāʻamu, tōna ʻutuāfare tāʻatoʻa. ʻUa pūpū atoʻa tōna ʻutuāfare atoʻa, nō te faʻaʻiteraʻa ia rātou ē, teie te Atua mau. E Atua parau-tiʻa teie. E Atua nō te taʻatoʻaraʻa, e ʻere nō te hōʻē noa taʻata mai tā tātou e faʻahiti nei i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa e maʻiri aʻe nei. E Atua nō te taʻatoʻaraʻa. Mai te peu haere tātou nei i te faʻaroʻo, tē nā ʻō ra paʻi ʻo Ietu ē, i roto i te Ruta 18, pene 18 ʻīrava 8, tē nā ʻō ra paʻi, ʻia tae mai aʻe te Tamaiti a te Atua, tē vai ra ānei te faʻaroʻo i niʻa i te fenua nei? Te reira faʻanahoraʻa, nō te taʻata tātaʻitahi ia te reira. Te faʻaitoitoraʻa ē, mai te peu ʻua ʻite ʻōna tē vai ra hōʻē Atua tē tae mai ra, ʻaore rā tē faʻaroʻo ra ʻōna ē, e hoʻi mai taua Atua ra, taua Ietu ra. E teie terā tiʻaturiraʻa e nehenehe e tiʻaturi. Hōʻē taʻata ʻaita ʻōna e tiʻaturi, ʻaita ia tōna hinaʻaro e ora ʻōna i roto. Tē hiʻohia ra teie mahana, e rave rahi mau faʻaroʻo e tiʻaturi nei. Terā rā, tei tiʻaturi, e tei pāpū, e tei hōroʻa tōna tiʻaturiraʻa i roto i te Mesia, te reira te faʻaroʻo pāpū. Māuruuru Māmī Ana, ʻia hui ana mai tātou te hōʻē hiʻoraʻa, tā tātou e ʻite i te mau mahana atoʻa, tātou e ora ra i Pōrīnetia nei. Mea rahi te mau faʻaroʻo, e rave rau mau faʻaroʻo e vai ra i ʻō nei Pōrīnetia nei. E ʻua ʻite maitaʻi tātou te rahiraʻa o te taʻata i Pōrīnetia nei, mau taʻata Tahiti, mau feiā haʻamori rātou, haʻamori, e ʻua ʻite rātou i te Atua. E aha paʻi, e aha te fifi i roto, ʻua ʻite tātou ʻo vai rā te Atua, e aha te fifi ʻia faʻaauhia i te parau nō ʻĀpera? ʻUa ʻite ʻo Taina, ʻua ʻite ʻo ʻĀpera, tē vai ra te Atua. E mea nāhea te faʻaʻohiparaʻa tō tātou faʻaroʻo, tē rave ra ānei tātou i te mea tā te Atua e tītau mai ra ia tātou i rave, nō te faʻaʻohiparaʻa i tō tātou faʻaroʻo, tē auraro ānei tātou i te mea tā te Atua e tītau mai ra ia tātou, noa atu ʻua ʻite tātou ē, tē vai ra te Atua. Taeaʻe Philip, tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo? Māuruuru maitaʻi, e te tuahine Clarita, i te hōroʻaraʻa mai i te reira hōhoʻa. ʻOia mau, nō te mea, i te mau ʻōpuaraʻa atoʻa nā te Atua. Teie ʻohipa, te Atua te tumu. Teie tītauraʻa nā te Atua. Tātou e mauhaʻa tātou i roto i tōna rima. Nōna te hinaʻaro. Mai te peu ē nōna te hinaʻaro, ʻia ʻōpua te hōʻē fatu, e patu i te hōʻē fare, eʻita ʻōna e haere e ani i tōna feiā rave ʻohipa, ā, nehenehe ʻoutou e hāmani mai i tāʻu ʻōpuaraʻa. Nāna te ʻōpuaraʻa, nāna e feruri, e aha te mea tāna e hinaʻaro ra e patu. Teie parau o te faʻaroʻo, te parau o tō tātou ora nō ananahi, nā te Atua te reira e fānaʻo. I roto i te mau faʻaroʻo atoʻa, ʻia niu anaʻe tātou i niʻa iho anaʻe i tā te Atua, e reira tātou e ʻāfaro ai. ʻEiaha rā i niʻa iho i tā te taʻata. Te hinaʻaro o te taʻata i teie mahana, ʻia niuhia i niʻa iho i te tiʻaturiraʻa, tā te taʻata i hāmani. Te reira tō tātou fifi, e te reira paha te fifi o te mau faʻaroʻo atoʻa. ʻUa niuhia i niʻa iho i te manaʻo, tā te taʻata i hāmani, e ʻia ʻitehia te paruparu o te faʻanahoraʻa tā te taʻata i hāmani, e reira ia te taʻata faʻarahi faʻahou atu ai, faʻahonu, faʻapōriraʻa i roto i te tātararaʻa i te manaʻo. Tā te Atua mea māramarama. Eʻita te Atua e rave i te mōrī, e tuʻu i raro aʻe i te ʻerāmā, e tuʻu hoʻi te Atua te vāhi tāna hinaʻaro. Mai teie paʻi, mai teie vahine, teie vahine tei faʻarirohia, hiʻoraʻa mātāmua, tei faʻarirohia e Ietu ei ʻurī. Mai te peu e faʻaea noa tātou i te parau mātāmua tā Ietu i parau i teie vahine, eʻita e tiʻa i te māʻa o tei faʻaauhia nā te mau tamariʻi, e hōroʻa nā te ʻurī. ʻOia hoʻi, teie mau tamariʻi, ʻo Ierutarema, ʻo ʻĪteraʻera teie mau tamariʻi. ʻEita e tano e hōroʻa nā te ʻurī, ʻoia hoʻi te tahi pae. Terā pae e hiʻo-ʻē-hia ra e tō ʻĪteraʻera e te mau pipi a Ietu. ʻEita e tano. I te mea faʻaea noa tātou i niʻa, e parau ia tātou ē, ā, te hiʻo pae ra ʻo Ietu i te nūnaʻa, te taua ʻore ra ʻo Ietu i te nūnaʻa. Maoti rā i parauhia ai e faʻaroʻo rahi tō teie vahine, maoti hoʻi i tō te vahine pāhonoraʻa, e i te pāhonoraʻa tano. ʻOia mau, mea tiʻa roa, ʻeita hoʻi e tano e hōroʻa te māʻa tei faʻaauhia nā te mau tamariʻi, nā te ʻurī. ʻĀreʻa rā teie ʻurī, ʻaita ʻōna hinaʻaro te māʻa a te tamariʻi. Terā noa māʻa huʻahuʻa. Terā māʻa huʻahuʻa, ʻeita te tamariʻi e ʻamu. Te reira tāna hinaʻaro. E parau, e faʻaroʻo rahi tō teie vahine. Terā te faʻaroʻo. Terā te tiʻaturiraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra. ʻIa niuhia te faʻaroʻo, ʻeiaha i niʻa iho i tō tātou paʻari, niʻa iho rā i te paʻari, terā māʻa huʻahuʻa tā te Atua e hōroʻa mai ra, terā taime, terā taime, terā taime. ʻEita e nehenehe e hōroʻa paʻatoʻa, ʻua ʻite te Atua, ʻeita ʻōna e nehenehe e hōroʻa paʻatoʻa mai te paʻari o te raʻi i roto i te taʻata. ʻAita i roaʻa ia Tātani i te rave maitaʻi i te reira paʻari, ʻaita i roaʻa ia ʻĀtamu i te rave maitaʻi i te reira paʻari, e roaʻa ia tātou i teie mahana, ʻeita e roaʻa. ʻUa ʻite te Atua i terā taime, terā te māʻa o te paʻari tā ʻoe e fāriʻi. ʻIa patu ʻoe i tō ʻoe faʻaroʻo, ʻia patu i niʻa i te Atua. E te reira te faʻaroʻo mau. ʻEiaha tā te taʻata e hāmani ra. ʻEiaha tā te taʻata e pāpaʻi ra. ʻEiaha tā te taʻata e hinaʻaro ra e faʻatiʻaturi i te tahi mau taʻata, i te parauraʻa ē, e ora te taʻata i te taʻata. ʻAita te reira pāpaʻiraʻa i roto i te parau a te Atua. Tā te Atua mea māramarama. E ora te taʻata i roto ia Ietu Metia anaʻe. Ietu Metia anaʻe, te ārai o te mau taʻata i mua i te aro o te Atua. E ʻere nā te hōʻē taʻata e haere e paraparau i te Atua, e faʻaʻore mai i te hara a te taʻata. Nā te Tamaiti rā a te Atua, nā Ietu Metia, ʻia tuʻu tātou i tō tātou ora i roto ia Ietu Metia, terā ia te auraʻa o te parau, te pāpetitoraʻa. Pāpetitoraʻa, e ʻere i te hōʻē ʻohipa peu noa. ʻUa hōroʻa, ʻia māramarama mai te mau taʻata ʻo tei hōroʻa i tō rātou oraraʻa, nō te mea ʻua ʻite rātou i roto anaʻe ia Ietu, te reira te taʻahiraʻa mātāmua, te parau ra ia Ietu, ia Nikodemo. ʻIa ʻore ʻoe ʻia fānauhia, eʻita ʻoe e tomo i roto i te pātireia. Terā fānauraʻa ʻāpī, ʻia ʻāpī tō ʻoe oraraʻa, i reira te Vārua o te Atua, nō te mea, ʻua parau Ietu ē, mea maitaʻi ʻia haere, e tono mai au te Vārua Maitaʻi. ʻIa ʻore, eʻita tō teie nei ao e fānaʻo i te parau o te ora. Tono mai Ietu i te Vārua Maitaʻi, ʻua ʻite tātou i te ʻohipa i tupu i roto i te ʻōroʻa i Penetetote, e aha te mau ʻohipa maere tei tupu i roto i te oraraʻa o tā te mau pipi i ʻite i tō rātou mata, nō te mea ʻua faʻahaʻehaʻa rātou i tō rātou ʻāʻau, nā te Atua i faʻaʻohipa. Nō te faʻaroʻo i tupu ai te reira mau ʻohipa. Teie mau tuatāpaparaʻa tā tātou. ʻEiaha tātou e turu i niʻa i te parau a te taʻata, i niʻa i te tiʻaturiraʻa tā te taʻata e hinaʻaro nei e faʻatiʻaturi ia tātou, e niu rā tātou i niʻa ia Ietu Metia, nō te mea te reira te ora. ʻĀmene. I roto i te oraraʻa o Ietu i pīhaʻi iho i tāna mau pipi, mea rahi te mau ʻohipa i tupu e hinaʻaro ra Ietu ʻia hōroʻa e hiʻoraʻa. nā te mau pipi. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te Mataio te pene 8 te parau nō te raʻatira hānere, ʻo tē haere mai, e parau ia Ietu, tē vai ra tōna tāvini, ʻua roʻohia i te maʻi paruparu. Tē nā ʻō ra Ietu, e haere ïa vau i tō ʻoe fare, tē nā ʻō ra ʻōna, ʻaita paʻi e tiʻa ia ʻoe e haere mai iāʻu nō te mea, je ne suis pas digne, e roaʻa iāʻu, e taʻata hara vau i tō ʻoe nehenehe e tomo mai i roto i tō ʻutuāfare. Tē taʻa ra ia tātou tōna faʻaroʻo, parau noa ʻoe hōʻē parau, e ora hoʻi ʻōna. Tē taʻa ra ia tātou, tē nā ʻō ra Ietu ē, i roto i ʻĪteraʻera tāʻatoʻa, ʻaita vau i ʻite aʻenei hōʻē faʻaroʻo mai teie. E ʻere ānei mau parau nehenehe teie? I niʻa i te mau taʻata e ʻere rātou ʻĪteraʻera, e mau parau rā e haʻapeʻapeʻa i te mau taʻata ʻĪteraʻera. Māmī Ana, tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo? E, māuruuru maitaʻi. I roto i te hiʻoraʻa a Ietu terā mau tau, nō te mea, tē ʻite nei hoʻi ʻōna i te faʻaroʻo i roto i tāna mau pipi. E ʻere paʻi te faʻaroʻo pāpū. Faʻaroʻo tiʻaturi nō rātou ia rātou iho nā mua roa. E ʻia hōroʻa anaʻe ra te Atua te hōʻē parabole i roto ia rātou, ʻāʻiri ai rātou i tiʻaturi e mea nā ʻō te faʻanahoraʻa. Teie nei, ʻo tātou atoʻa teie mahana. Mai te peu e au terā parau ē, faʻaroʻo noa tātou i te taʻata, ʻa hāparau atu ia mea haere nā ʻō e faʻanaho atu. E ʻite nehenehe tātou e tiʻaturi hōʻē taʻata nō te mea, ʻaita hōʻē mana aʻe tō te taʻata i roto i te faʻaroʻo. Nō te mea, ʻo te Atua anaʻe. Tē moʻe atoʻa hia ra paʻi ia tātou i te taime, ʻia rave anaʻe tātou i tō tātou hinaʻaro tiʻaraʻa mana. E parau noa tātou ē, auaʻe vau. Ā? Auaʻe vau, e nehenehe vau e tauturu, e nehenehe vau e faʻaora terā taʻata. ʻAita roa atu. Nō te mea, tē moʻehia ra ia rātou ē, tē vai ra hōʻē Atua mana aʻe ia tātou, ʻoia hoʻi te poʻi e te raʻi e te fenua. Te reira tā tātou e hiʻo tāmau mai i teie mahana. ʻIa au ā terā manaʻo o tā parau, mai te faʻaroʻo o Aperahama. Mai te faʻaroʻo o Noa. Te mau parau atoʻa tā te Atua i parau ia rātou, terā e teiruʻuhia, terā e nā-ʻō-hia. Ē? E ʻua faʻaroʻo, e ʻua rave rātou i tā rātou ʻohipa i faʻaue e te Atua, e teie mahana. E atoʻa nei tātou terā faʻanahoraʻa. Mai te peu paʻi ʻia tae hōʻē taime, tē hoʻi mai ra te Mesia. Mai te peu paʻi ʻaita ʻoe e tiʻaturi, tē hoʻi mai ra Ietu. E aha atu ra paʻi tō ʻoe taime? Taime māua. Nō te mea nā ʻō ra ïa, ʻua hape au, ʻaita ʻoe e tiʻaturi, ʻaita ʻoe e faʻaroʻo. Terā taua mai, ʻia nā ʻō teie mahana. Taime tanu teie nō tātou teie mahana. Tiʻaturi i te Atua. E faʻaroʻo i te mau faʻaueraʻa, te pāpaʻiraʻa moʻa, tā tātou e tuatāpapa. Te reira te parau o te faʻaroʻo, nō tātou tātaʻitahi. I roto i te parau pāpaʻi a te Atua. Māuruuru Māmī Ana, taeaʻe Philip. I roto i ʻĪteraʻera, ʻaita i ʻitehia anaʻe hōʻē faʻaroʻo mai teie. E ʻere ānei mau parau, e parau peʻapeʻa te reira? ʻOia, ʻoia, nō te mea, teie raʻatira hānere. ʻAita ʻōna i paʻari, ʻaita ʻōna i haʻapiʻihia mai tōna ʻaiūraʻa mai. E tē faʻahiahia ra tātou i te mea ē, ʻia taiʻo tātou i te ʻāʻamu o te nūnaʻa ʻĪteraʻera, mai te mea ra mai tō rātou ʻaiūraʻa mai, mai te haʻapiʻihia hoʻi e Mōte, mai te mau parau i vaiihohia e Mōte, e Iosua, i te vaiihoraʻa ia ʻĪteraʻera, haʻapiʻi tā ʻoutou mau tamariʻi mai tō rātou ʻaiūraʻa mai, nō te mea ʻia paʻari rātou i te moʻehia te reira mau parau. Te reira, ʻua fānaʻo rātou. ʻĀreʻa teie raʻatira hānere, ʻaita ʻōna i fānaʻo noa. E terā tiʻaturiraʻa paʻi tō te raʻatira hānere. ʻIa ʻore paʻi Ietu i haere mai. Nō te mea, ʻua ʻite ʻoia ē, i roto i tōna tiʻaraʻa, nāna e faʻaue. Mai te peu e haere mai Ietu ra, e tomo i roto i te ʻutuāfare, nā Ietu e faʻaue. Nehenehe, i roto i tāna hiʻoraʻa. Tāna hiʻoraʻa teie, e taputō te manaʻo. Nō te mea, ʻua mātau, ʻua tātara ʻōna i terā manaʻo, te raʻatira hānere, ʻua tātara ʻōna i tōna manaʻo. I roto i tōʻu oraraʻa, faʻaue vau, mai terā, mai terā, mai terā, mai terā, e peʻe noa. ʻAita vau hinaʻaro nō te mea ʻua ʻite au ē, teie faʻaueraʻa, tāʻu e tiʻa nei, mea faufaʻa ʻore i roto i tā ʻoe faʻaueraʻa. ʻUa ʻite au ē, mai te peu ē, faʻaue noa ʻoe, mai ʻō nei, e tupu te mau mea atoʻa. Mai te peu paʻi ē, te reira tō tātou faʻaroʻo. E parau noa paʻi tātou, ʻia tiʻa mai tātou nei, te Atua, nā ʻoe teie nei. ʻA rave. Tē vai ra te mau taʻata ʻo tei ora. ʻUa taiʻo i te tahi o te mau ʻāʻamu, te mau taʻata ʻo tei ora i te reira huru hoʻo faʻaroʻo. ʻUa rave te hōʻē taʻata i roto i te tuhaʻa fenua nō Papua mā, nō te haere poro i te ʻevaneria. ʻAita tāna e manureva. Tōna haereraʻa, terā te ʻōpuaraʻa, e au iāna ʻia hoʻo mai te manureva. E aha te ʻohipa, ʻua purehia e te taʻata, ʻua haere ʻōna e ani, nō te mea tē vai ra hōʻē taʻata e hoʻo ra i tōna manureva, ʻua haere ʻōna e fārerei i te taʻata e hoʻo mai iāna. Nā ʻō mai nei terā taʻata, terā te moni, nā ʻō atu ra ʻōna, ʻaita tāna e moni. Nā ʻō mai nei te taʻata fatu o te manureva. Nāhea ʻoe, e pure vau. ʻUa pure ʻōna, ʻua nā ʻō mai te taʻata manureva ē, nā reira, ʻia tae terā taiʻo mahana, mai te peu e moni tā ʻoe ʻaufau ʻoe, nō ʻoe te manureva. ʻUa tiʻaturi te taʻata. Nō te mea, ʻua tītauhia ʻōna e haere pori ʻōna i terā vāhi. Hōʻē noa rā e au i te manureva. Pure te taʻata. Te mahana hoʻi, e au iāna e haere fārerei i te fatu manureva, tē tae mai nei te moni. Nō te mea, hōʻē vahine i roto i teie nei ao, ʻua fānaʻo ʻōna i te tahi faufaʻa o tāna tāne ʻo tei pohe aʻe nei, nā ʻō ra ïa te vahine, e aha te faufaʻa nāʻu teie moni? Mai te faʻaroʻo ra ʻōna te ʻāmui o te taʻata, rave i te moni, ʻāfaʻihia nā te taʻata. ʻĀmene. E ʻua hōroʻahia. E mea rahi te mau mea, ʻa parau noa ʻoe. Terā te faʻaroʻo. E faʻaroʻo pūai terā. ʻĀmene. ʻO hōʻē atoʻa te raʻatira hānere ïa, ʻa parau noa ʻoe. ʻIa ʻua mātau ʻoe i te parau. E ʻere rā mai tā ʻoe. ʻIa parau ʻoe. ʻAita e faufaʻa e haere i mua i te taʻata, e tupu tā te Atua. Hōʻē atoʻa. Mau taeaʻe, mau tuahine, te parau atoʻa i te pāpaʻihia i roto i te Pīpīria. ʻĀmene. E tupu te mau parau atoʻa. Faʻaoromaʻirahia tō Ietu, nō te mea ʻua hinaʻaro Ietu ʻia ora te rahiraʻa o te mau taʻata, ʻia ora tō teie nei ao atoʻa. ʻAita te Atua e hinaʻaro hōʻē noa aʻe, nā tātou e faʻaʻetene nei te tahi. Tā te Atua, ʻaita e ʻetene, i roto i te hiʻoraʻa a te Atua. E mau tamariʻi anaʻe nāna. ʻEiaha tātou e hiʻo faʻahou teie nei ao i roto i te reira hiʻoraʻa. Nō te mea, pauroa te mau taʻata, e mau tamariʻi anaʻe nā te Atua. Terā. ʻĀmene. Tē nā ʻō ra paʻi terā ʻīrava i roto i te Mataio, pene 8 ʻīrava 13, e faʻahiʻoraʻa nei terā ʻāʻamu. Tē nā ʻō ra paʻi, ʻua parau atu ra Ietu i taua raʻatira hānere ra, ʻa haere i te ʻutuāfare, e tā ʻoe i faʻaroʻo ra, e nā reira hia ʻoe. E te oraraʻa iho ra taua tāvini ra i reira. Mea nehenehe, nō te mea, ʻua faʻaora te Atua iāna, mau mea atoʻa tāna e hinaʻaro ra, ʻua roaʻa. Te vāhi faufaʻa ïa, mai teie paʻi tā te taeaʻe parau ra, teie vahine, ʻimi te rāveʻa e te faʻaroʻoraʻa ʻōna teie taʻata, te hinaʻaro ra ʻōna teie mau mea. Nā reira ʻōna, e ʻaita paʻi faʻaʻohipa faufaʻa ʻore hia teie, faufaʻa i hōroʻahia mai, e ʻua ʻāfaʻihia ra e poro te ʻevaneria. Haʻamāuruuruhia e te Atua. Māuruuru, māuruuru nō teie ʻāʻamu nehenehe roa. Tē taʻa ra ia tātou, tē māramarama ra tātou, ʻua tuʻu tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa nā roto i tō tātou faʻaroʻo i te Atua, e nāna e hōroʻa mai. ʻIa taiʻo ra tātou i te mau ʻāʻamu o tā Ietu e parau ra, e haere tātou nā roto i te mau vāhi, mau aroā, mau ʻoire rarahi. E mau ʻāʻamu atoʻa tā tātou e taiʻo i roto i te Pīpīria, e ʻite tātou, nous remarquons, tae ra Ietu i te reira vāhi, nā rātou e haere mai ani iā Ietu, e ʻere ānei. Nā ʻō atu ra Ietu i niʻa i te taʻata matapō i Ieriko, e aha tā ʻoe hinaʻaro ra? Que veux-tu que je fasse? E aha tā ʻoe hinaʻaro, e aha tā ʻoe hinaʻaro ʻia rave vau nō ʻoe? Nō tōna faʻaroʻo, haere mai ʻōna e parau iā Ietu, tamaiti nā Tāvita. E aha tā ʻoe hinaʻaro ra? Taeaʻe Philip, mea nehenehe, e ʻere ānei mau hiʻoraʻa nehenehe teie? ʻOia, ʻoia. Teie paʻi taʻata e matapō, ʻua ʻite e faʻaora tei haere mai nei. E te taʻata i te ʻite nei, ʻaita rātou i ʻite ra, tē vai ra tō rātou faʻaora i pīhaʻi iho noa ia rātou. Terā atoʻa paʻi te tahi haʻapiʻiraʻa. ʻOia mau, teie taʻata, i roto i tōna oraraʻa, manaʻo anaʻe vau ē, e fea taime tōna nā niʻa iho noa ra i roto i tōna feruriraʻa ē, āfea vau e fānaʻo ai i te parau o te ora. Nō te mea, ʻaita ʻōna i ʻite aʻenei e aha terā mea, e tumu rāʻau i mua i tōna mata. Exact. Nō te mea, e matapō tō. E mea faʻahiahia, nō te mea, ʻia taiʻo tātou i teie parau, e au ē, i tōna noa faʻaroʻoraʻa. Mai te mea, ʻua faʻatiʻahia paha ʻōna, ʻia faʻaroʻo ʻoe i te taʻata ʻia ʻōmuhumuhu, terā, tiʻa ʻo Ietu. Nō te mea, mea peʻe te taʻata. Tōna noa faʻaroʻoraʻa. I te faʻaroʻoraʻa ʻōna i teie parau, e ʻua ui tōna reo. ʻO vai terā? Nā ʻōhia mai nei, ʻo Ietu nō Nazareta e terā e haere. Nā ʻō ra ïa te tamaiti a Tāvita, aroha mai ʻoe. ʻAita tōna mata ʻite, ʻaita ʻōna ʻite e aha te hoʻo o Ietu, pēnei aʻe i roto i tōna feruriraʻa, Tē faʻahoʻiraʻa nei ia Ietu, mai te Atua ra i niʻa i te raʻi, ʻa parau ai ʻōna, hōʻē atoʻa terā reo. E terā vahine tā tātou i tuatāpapa mai nei i te hepetoma. Hōʻē ā reo, te tamaiti a Tāvita. Te feiā e parau ē, te tamaiti a Tāvita, ʻua ʻite rātou ē, e aha te parau o te huaʻai o Tāvita e haere roa mai i te Metia, ia Ietu Metia. ʻUa pāpūhia i teie taʻata matapō ē, teie Faʻaora, teie Fatu, e faʻaora nei te taʻata, ʻo Ietu Metia, nō te mea, ʻia faʻahitihia te parau o Tāvita, tōna ia huaʻai, ʻua ʻāpapahia, ʻua ʻite te mau ʻāti Iuta i te reira parau. Nō te mea, ʻua rēnihia te parau nō te huaʻai, mai ia Atamu, haere roa mai ia Noa, haere roa mai ia Aperahama, haere roa mai ia Tāvita, e haere roa mai ia Ietu Metia. ʻUa rēnihia te Metia. Tā te mau ʻāti Iuta e tīaʻi nei teie mahana, tā tātou e tīaʻi ra, e hoʻi faʻahou mai ʻoia, mai tā ʻēri i te hiʻoraʻa. ʻĀti rā ia. Terā, ʻua faʻaea ʻo Ietu i terā reo, aroha mai i te tamaiti. ʻĀreʻa te feiā e haere ra e nā peho, e ʻia rātou e hinaʻaro nei haʻamāmū, mai tā te mau pipi hinaʻaro atoʻa e haʻamāmū i terā vahine. Faʻaroʻo ra ʻo Ietu, faʻaea ra ʻo Ietu. E aha tāʻu hinaʻaro e rave ʻōna? ʻIa ʻite au. ʻO vai te taʻata e te hinaʻaro ē, ʻia ʻite. Te parau o te faʻaroʻo, nehenehe e ʻite. Te parau o te faʻaroʻo, nehenehe e haere. Te parau o te faʻaroʻo, nehenehe e tupu te mau mea atoʻa. Manureva, noa atu e mirioni, e miriati atu te moni. Te faʻaroʻo, ʻaita e ʻōtiʻa, e parari te patu i te faʻaroʻo. Ia Ieriko, nā te faʻaroʻo o ʻĪteraʻera, ʻo Iotua, i haʻaparari ia Ieriko. ʻAita e mea e paʻari i roto i te pūai o te Atua, e tupu te mau mea atoʻa. Terā te faʻaroʻo, tā tātou e hinaʻaro e au ʻia tītau, te reira faʻaroʻo, ʻia ʻore tātou ʻia faʻataʻa i te tahi pae, ʻia ʻore tātou e haʻaparuparu i te tahi pae, ʻia ora ia tātou ʻia faʻaʻite e faʻaroʻo mau tō tātou. Terā, e te tuahine. Māuruuru, nō te mau parau ʻoaʻoa e haʻamārama maitaʻi, e taiʻo na tātou i roto i te Mataio pene 20, e taiʻo tātou, ʻāʻamu teie nō e piti nō taʻata matapō. E hiʻo maitaʻi na e tātou, tē nā ʻō ra, ʻua haere mai ra Ietu mai Ieriko mai, ʻua tomo atu ra ʻōna, ʻua ʻāpeʻe mai ra te mau taʻata iāna. Tuō mai nei e piti nō taʻata matapō. Tamaiti a Tāvita, aroha mai ia māua. Aroha. Tē nā ʻō ra te mau taʻata e ʻāpeʻe atu ra ia Ietu, nehenehe hoʻi tātou e parau, parau Pharisea, parau Tatutea, parau ʻāti Iuta, haʻamāmū mai nei i te piti nō taʻata. Terā rā, nō tō rāua hiaʻai i te ora. Vete mau te mea tō tātou oraraʻa, e haʻapaʻo tātou i te ʻevanelia i te mau taʻata. Tē vai ra te mau fētiʻi o terā parau taʻata, e hiʻo e haere faʻaroʻo, e vaiiho atoʻa iāna. Mea, nō rā rāua, nō te mea ʻua ʻite rāua ē, tei roto i te ora, te tamaiti a Tāvita. Tē nā ʻō ra Ietu ē, tē nā ʻō ra Ietu, e aha paʻi tā ʻoe e hinaʻaro ra. Vete mau te mea, mai te reira atoʻa vete mau taʻata, haʻamāmū na hia, i ʻō te haere faʻaroʻo i terā taʻata e paraparau na mea, e vaiiho noa atu iāna e paraparau. Mea, tē hinaʻaro ra rātou i te ora, e ʻere ānei. Mami Ana. ʻOia, māuruuru maitaʻi te ʻāʻamu, ʻua tupu ïa nō te ʻāʻamu e tō terā vahine. Tā te mau pipi ïa e rave noa ra. Nō te mea, ʻua haere paʻi ʻo Ietu e faʻaora teie mau taʻata. E tē hinaʻaro ra teie mau taʻata e haere mai. E tīaʻi iho ā ia rātou, nō tō rātou māramarama ʻore. E aha te ʻohipa tā rāua e hinaʻaro? ʻUa hinaʻaro rāua ʻia ora. ʻIte nei te matapō e arataʻi i te matapō. ʻUa ʻite hoʻi ia tātou e aha te hia tō tātou vairaʻa. I roto rā teie ʻāʻamu, tē nā ʻō ra paʻi rāua e te Fatu, e te tamaiti a Tāvita. Aroha mai ia māua. E aha tā Ietu i pāhono paʻi ïa? E aha paʻi te pāhonoraʻa a Ietu? Tē nā ʻō ra paʻi ē, e aha paʻi tō ʻōrua hinaʻaro? E aha te pāhonoraʻa? Tē hinaʻaro nei māua ʻia ora tō māua mata. E ʻere te mea faʻahiahia. I muri mai, e aha paʻi tā te Fatu i rave? E aha paʻi terā paʻi aniraʻa, e aha tō ʻōrua iāʻu? Tē nā ʻō ra paʻi te Fatu ē, ʻua ʻaraʻara tō rāua mata. Nō te mea ʻua aroha ʻo Ietu ia rāua. Nō tō rāua ʻimiraʻa i te rāveʻa ē, ʻua ʻite tō rāua ē, e tamaiti teie nā Tāvita. ʻIa au hoʻi tā te taeaʻe parau ra, nō roto mai terā huaʻai. E mau huaʻai teie. Tē vai noa na paha e hia matahiti i roto i tō rāua maʻi. E ʻaita hōʻē taʻata e ʻimi aʻe te rāveʻa nō te rave ia rāua, ʻāfaʻi terā vāhi, ʻaore rā, tiʻo Ietu, ʻa tauahi atu paʻi ʻia ʻāfaʻi terā vāhi, ʻia nehenehe tō rāua ʻia faʻaroʻo, e ʻia paraparau ia Ietu, ʻAita hōʻē taʻata noa. E tātou teie mahana. ʻIa fifi anaʻe paʻi tātou i roto i teie mau, roto paʻi tō tātou mau matapou. ʻIa tua atu tātou, e tāuʻahia mai tātou. E pāhonoraʻa terā nō roto ia tātou tātaʻitahi, e ʻere ānei tuahine Clarita. Māuruuru Māmī Ana, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou i te ʻāʻamu nō tamariʻi ʻĪteraʻera. I te moʻe, ʻeiaha e moʻe haʻamoʻehia e tātou, ʻa peʻe noa ana te Atua i te tamariʻi ʻĪteraʻera, hinaʻaro te Atua faʻaʻite i te tahi hōhoʻa maitaʻi nō rātou ʻia riro, ʻia ʻite rātou ē, ʻōna te Atua mau. E mea rahi te mau fifi, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i teie pene, Hepera pene 11, tē hōroʻahia ra hōʻē hiʻoraʻa, tē nā ʻō ra, nā roto i te faʻaroʻo rātou i mua i te miti ʻuteʻute. E ʻere ānei? Miti ʻuteʻute haere i te peʻau mai. Haere i te ora. Haere, tē nā ʻō ra nā roto i te faʻaroʻo. Nā roto rātou i te faʻaroʻo, i te tiʻaturi a rātou, te haʻamaharaʻahia teie miti, nā roto i te faʻaroʻo, e ʻere ānei. Taeaʻe Philip, e aha tō ʻoe manaʻo, parau nō te faʻaroʻo, tātou i teie anotau atoʻa. E, ʻeiaha paʻi terā faʻaroʻo mai te parauhia nā ʻō nei, terā faʻaroʻo tāpetepete, e. ʻĀfa, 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 ʻāfa. E au e faʻaroʻo pūai. E rave rahi te mau taʻata, ʻo tei ʻāpeʻe atoʻa te tere o ʻĪteraʻera, ʻia faʻahohonu tātou i te tuatāpaparaʻa, mai te mea ra e mau taʻata te reira, e ʻere rātou i te mau ʻāti Iuta mau, ʻua hinaʻaro rā rātou e horo atoʻa e faʻaruʻe mai ia ʻAifiti. E ʻua amuamu te mau taʻata i mua i te patu rahi, ʻoia hoʻi te miti nāhea e te haere i ʻō mai, e miti hoʻi teie, e nūnaʻa rahi te mau tamariʻi, e feiā paʻari, te ʻanimara e aha atu. Nāhea, maoti te faʻaroʻo. Nō te mea, nā te Atua. Mai tā tātou hoʻi i parau i nā ʻō nei. Teie mau faʻanahoraʻa nā te Atua. E ʻia faʻanaho te Atua, ʻaita e mea e tāpeʻa. Noa atu e aha te patu, noa atu e aha te teimaha o te mau mea e tiʻa mai ra i mua ia tātou, e matara te mau fifi atoʻa i te faʻaroʻo. E faʻaroʻo mau rā. Nō te mea, tē vai ra te faʻaroʻo, terā ia tā tātou e tiʻaturi noa ra, ʻānoʻinoʻi noa te tiʻaturiraʻa i te faʻaroʻo, e ʻere te reira te faʻaroʻo mau, faʻaroʻo, terā tā te Atua e hōroʻa mai ia tātou. Nā te faʻaroʻo e tauturu ia tātou, ʻia taui tō tātou oraraʻa. E ʻere mea ʻōhie, nō te mea, ʻua hinaʻaro anaʻe tātou e taui tō tātou oraraʻa, ʻaita tātou e hinaʻaro e faʻaroʻo i te taʻata, e faʻaroʻo noa tātou i te Atua. ʻAita rā te reira e hōroʻa mai ra i te matapō, ʻia ʻore tātou e taua parau e te taʻata, e ʻere te reira. I roto rā i te mau faʻaueraʻa, i roto i te mau peu, ʻaita tātou e hinaʻaro faʻahou e rave mai terā mau peu tahito, nō te mea, nā te taʻata noa te reira, e hinaʻaro taʻata. E faʻaea rā tātou i roto i te mau tītauraʻa a te Atua. Nā te reira faʻaroʻo, terā faʻaroʻo tā te Atua e ani mai ra ia tātou e taui tō ʻoe oraraʻa, nō te mea, te reira anaʻe, te parau nō te tātarahapa, nō te faʻaʻīraʻa i te hara, e nō te fāriuraʻa mai i te Atua ra, te reira te mau ingrédients, nē? E au ia tātou ʻia faʻaʻohipa i te reira mau mea atoʻa, i roto i tō tātou oraraʻa i te mau taime atoʻa. Nō reira, te ʻĒtārētia e faʻanaho ai te parau nō te ʻōroʻa. Nō te mea, te ʻōroʻa, e faʻahaʻamanaʻoraʻa te reira ia tātou ē, i roto i nā ʻāvaʻe e toru, nehenehe atoʻa e pauroa te ʻāvaʻe, nehenehe atoʻa e pauroa te mahana. Nō te faʻahaʻamanaʻo ia tātou ē, te ora tā tātou e ora nei, maoti te Atua. Tē hinaʻaro tātou e tātarahapa. ʻIa, te parau nō te tātarahapa, nā te reira e patu te parau o te faʻaroʻo. Mai te peu ē, ʻaita e tātarahapa i roto i te oraraʻa i te hōʻē tere Teretitiano, eʻita te faʻaroʻo e tupu. Terā tumu mea e parauhia ra i te tiʻaturiraʻa. Nō te mea ʻua manaʻo noa te taʻata e niʻa noa i tōna pūai. ʻĀreʻa e tātarahapa ʻoe. E tūraʻi ʻoe te Vārua o te Atua, nāna e tūraʻi iā ʻoe haere i mua. Nāna e hōroʻa mai i te pūai, ʻia mau ai ʻoe, i roto i te mau ʻaroraʻa, i roto i te mau fifi, i roto i te mau tāfifiraʻa. Nā te reira faʻaroʻo, nō te mea, ʻua hinaʻaro ʻoe ʻia vaiiho i tō ʻoe oraraʻa, nā roto i te ʻāʻau haʻehaʻa, nā roto i te ʻāʻau tātarahapa, ʻia tupu te parau o te faʻaroʻo, i roto i tō ʻoe oraraʻa, i roto i tō ʻoe ʻāʻau. Māuruuru taeaʻe Philip, tā tātou tuatāpaparaʻa i te roaraʻa o te hepetoma i te parau nō niʻa i te faʻaroʻo. Mai te peu e mea rahi te mau hiʻoraʻa tā tātou i taiʻo mai nei i roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa. E aha ia te mea tā tātou e tīaʻi ra nō te faʻaʻohiparaʻa i tā tātou faʻaroʻo, ʻia parauhia e faʻaroʻo ora tā tātou, ʻeiaha e faʻaroʻo pohe. Māmī Ana, tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo, manaʻo riʻi hopeʻa, nō te mea tē tae ra tātou i te mau miniti riʻi hopeʻa. E, parau faʻaitoitoraʻa ia nō tātou teie mahana, mai te peu tē faʻaroʻo mai ra ʻoutou i te parau nō teie faʻaroʻo, ʻa rave anaʻe tā tātou tuhaʻa. Nō te mea ʻua hōroʻa mai te Atua tā tātou tuhaʻa, nō te ʻāfaʻiraʻa i teie nei mau parau i roto i teie mau taʻata, nā roto rā te ʻāʻau haʻehaʻa, ʻāʻau here, ʻia nehenehe teie nei parau, ʻia taʻahia atu mai tā Ietu i hinaʻaro noa ra ia tātou, teie ʻevaneria, ʻia ʻite rātou ē, ʻo vai rā vau. Terā noa te tahi manaʻo. Māuruuru Mami Ana, te faʻaʻohiparaʻa tātou i tō tātou faʻaroʻo, mau taeaʻe, mau tuahine, te mau hoa here e faʻaroʻo mai nei. E aha te huru tō tātou faʻaroʻo? Tē ʻape ra ānei tātou i te mau ʻohipa e hōroʻahia mai, faʻaauhia mai ia tātou? Nāhea tātou i te faʻaʻohiparaʻa i tā tātou faʻaroʻo, ʻia nehenehe te Atua ʻia hiʻo mai tō tātou huru, tō tātou ʻāʻau, tā tātou ʻohipa hinaʻaro ra ʻia māuruuru mai ʻōna ia tātou. Terā rā, e aha te faʻaroʻo? E ani mai taeaʻe Philip, i tōna mau manaʻo hopeʻa, ʻia taiʻo atoʻa mai te ʻīrava i te Hepera pene 11, ʻīrava 1. Parau teie nō te faʻaroʻo. E parau rahi te reira parau, ā? Nō te mea, te reira te faʻahōhoʻaraʻa, faʻahōhoʻaraʻa mau o te parau o te faʻaroʻo, terā tā Pauro e vaiiho ra i te mau Hepera. E ʻĀti Iuta tei pāpaʻi ra i te mau Hepera. Tē nā ʻō ra ʻo Pauro ē, Hepera i te pene 1, ʻīrava 1, ē? Pene 11. ʻO, pene 11. 1, ʻīrava 1. ʻĪrava 1. ʻĪrava 1. Tē nā ʻō ra Pauro ē teie nei. ʻO te faʻaroʻo nei, ʻo te tiʻaturi ïa i te mau mea e tīaʻihia nei. E te ʻite i te mau mea ʻaore e hiʻohia nei. Tē tīaʻihia ra. ʻAore rā, te mata i mātau i te hiʻo. ʻAita tātou i ʻite atu ra te hopeʻa o te faʻaroʻo. Tē tīaʻi nei rā tātou. Te reira te faʻaroʻo mau. Te hōroʻaraʻa i tō tātou taime nō te mea, te ʻāʻamu o teie nei ao, hōʻē noa ʻohipa tā tātou e tīaʻi ra. Tō Ietu hoʻiraʻa mai. ʻĀmene. ʻAhiri te parau nō Noera i niuhia i niʻa i te hiʻoraʻa nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. ʻEiaha rā ʻia niu-noa-hia i niʻa i te ʻaiū o Ietu, ʻua oti te reira, tei roto ʻōna i te ʻāʻamu. ʻEiaha e faʻaea noa te faʻaroʻo i roto i te parau nō terā Ietu, nō terā Atua ʻaiū. E hiʻo rā, ʻia faʻahaʻamanaʻo, nō te aroha o te Atua, ʻua tonohia mai ʻo Ietu i roto i teie nei ao, ʻua fānau mai, mai roto mai i te hōʻē Partenia, tā te Atua i māʻiti, tā te Vārua o te Atua i māʻiti, ʻua fānau mai tō tātou Faʻaora, ʻEmanuera, te Atua i ō tātou nei, e ʻua ora i roto i tōna oraraʻa. ʻUa paʻari, ʻua rave i tāna tuhaʻa ʻohipa, ʻua faʻatātaurohia, ʻua pohe, ʻua tiʻa faʻahou mai. E hou rā ʻo Ietu i reva atu ai, faʻaineine mai atoʻa Ietu i tāna mau pipi. Mā te parauraʻa ē, ʻeiaha e horuhoru i tō ʻoutou ʻāʻau. Tē haere nei au, faʻaau i te hōʻē vāhi, faʻaearaʻa nō ʻoutou. Terā ïa, terā te parau o faʻaroʻo. ʻAita te mata i ʻite atu ra. Terā vāhi tā Ietu i haere e faʻaau. ʻAita te hōʻē hiʻo fenua, tā te taʻata i hāmani, i tāpae atu ra i te reira vāhi. Te fenua, ʻia au te ʻApotarupo, i te pene 21, te fenua tā te Atua i faʻaau, tei niʻa i terā, haʻapoto noa i te manaʻo, 2220 kirometera te roa, te ʻaʻano, e te hohonu. 2000, mai te mea ra, mai ʻō nei i Tahiti, haere roa i Rarotoʻa. Mai te reira ārea. Te rahi o te fenua, tā te Atua, tā te ʻApotarupo e parau. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻaita ānei tātou hinaʻaro nō te mea, i roto i te reira pātireia. Mea ʻauro ana. ʻĀmene. E pō e te mau ʻūputa. ʻAita te mata i ʻite atu ra. ʻUa faʻahōroʻahia mai rā te hōhoʻa. Tē hōroʻa mai ra te ʻApotarupo ē, e aha te huru o teie pātireia. ʻĀmene. Mau taeaʻe, mau tuahine, te faʻaroʻo. ʻApatu ana e tō tātou faʻaroʻo i niʻa i te Atua. ʻEiaha i niʻa i te parau a te taʻata. Tauturu mai te Atua ia tātou, teie hopeʻa hepetoma ē, ʻia rahi tō tātou faʻaroʻo i te tupu. Māuruuru, te vīra Mami Ana, tō ʻoe manaʻo hopeʻa? E, maha ʻīrava noa tāʻu e faʻaitoitoraʻa, i roto i te ʻApotarupo, 14, ʻīrava 12. Teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa, ʻo tē tāpeʻa i te parau a te Atua, ʻo tē faʻaroʻo ïa i roto i te Mesia. Māuruuru, tē vai atoʻa ra tāʻu hōʻē ʻīrava hopeʻa nō te tautururaʻa, e māuruuru taeaʻe Philip nō tō ʻoe mau manaʻo, Mami Ana, tē nā ʻō ra i te Hepera pene 11, ʻīrava 13, tē parauhia ra nō te mau taʻata i te faufaʻa tahito mai ia Aperahama mā, Noa mā, ʻo Aperama, tē nā ʻō ra. ʻUa pohe rātou i te faʻaroʻo. ʻAita rā rātou i roaʻa atu ra terā mea tā rātou i tītau ra. Nō te mea, ʻua ʻite rātou i terā maitaʻi, Tei ātea e rātou te ʻiteraʻa, ils les ont vus de loin. ʻUa tiʻaturi rātou, e ʻua ʻite rātou ē, mau rātere noa tātou i te fenua nei. Terā rā, te parau nō te pātireia, nā te Atua e hōroʻa mai nō te mea, ʻua pohe rātou i te faʻaroʻo. E ʻere ānei mea nehenehe? Tāmau tātou i te tiʻaturi i tō tātou Atua, ʻia faʻaruʻe mai tātou i teie nei ao, ʻia fāriʻi mai te Atua ia tātou, ʻua pohe tātou i te faʻaroʻo. E haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i te roaraʻa o teie mahana, e teie mahana tāpati tē fātata mai ra, e fārerei faʻahou tātou i te mau mahana i muri nei. E ani mai taeaʻe Philip, ʻia faʻaoti mai tā tātou paraparauraʻa nā roto i te hōʻē pure, māuruuru. Pure tātou i te Atua. ʻOia mau tō mātou Atua. Mana hope, te rāveʻa tā ʻoe i hōroʻa mai i roto i te mau taʻata atoʻa. ʻIa tupu tō mātou faʻaroʻo, ʻeiaha rā mātou ʻia tāpeʻa noa te reira fānaʻo nō mātou. ʻIa haere rā e fārerei i tō mātou mau taʻata tupu, te vāhi tei reira rātou i roto i tō rātou ʻere, i roto i tō rātou mau paruparu, i roto i tō rātou mau ʻati. Tauturu ʻoe ia mātou, tā ʻoe mau tamariʻi, tā ʻoe i haʻapiʻi, ʻia ʻore mātou ʻia tāpeʻa noa i teie parau faʻahiahia. Teie taoʻa mea faʻahereherehia. E au ia mātou ʻia faʻaʻite atoʻa i te tahi pae. E ʻia nehenehe atoʻa teie mau vārua taʻata ʻia faʻaherehere i teie faufaʻa. Te Atua, ʻua tae mātou i te hopeʻa o teie hepetoma, i teie faʻanahoraʻa. Tē tuʻu nei mātou i teie mau parau atoʻa i roto i tō ʻoe rima nā ʻoe. E nā te Vārua Maitaʻi e faʻatupu i roto i te mau ʻāʻau atoʻa o tē faʻaroʻo mai. ʻIa riro tā mātou faʻaineineraʻa nō te tomo i roto i te mahana tāpati, e faʻaineineraʻa maitaʻi. Nō te mea nō ʻoe terā mahana, e au ia mātou ʻia haʻamori. ʻIa riro mātou ei feiā moʻa, nō te mea nā ʻoe e haʻamoʻa i terā mahana. Nā ʻoe e faʻataʻa i terā mahana. Faʻataʻa atoʻa mātou i te reira mahana nō ʻoe. Tauturu mai, haʻamaitaʻi atoʻa mai te feiā atoʻa o tē faʻaroʻo mai i teie nei paraparauraʻa. E tae roa atu i te taime fārerei faʻahou ia mātou i te mau taime i muri nei. Tā mātou teie pure i roto i te iʻoa here mau o tō mātou Faʻaora ʻo Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene.